Hello, sopite ho. Nabonchauva nadam cheh u hinam? Kei le ka insung mite jong kadam cheh uvin. Tuni lha hi video kahin sem lou hi kipa thu seilouva khohten khat ahung um jeh a chu na, kakipana hon jal a chu, kipa thu hin sei ding tia chu video kahin sem hon ahin. Miti chu jangpen in sei jing leu hen tuni chu live, nilhang kai ti diham langa chu live kaga bol le Israel a um sopi khat in, Sarah Touthang kiti khat in, na WhatsApp number in pe o ahin tin ken jong hitia chu WhatsApp number chu kachin pha ahi a chu thu phalou a kaga pe pai le, live na out teng le ka text hin hung lut no atin, kei jong live akichai a chu kaga lutna ahile, number keu a chun eina houvin na, ken jong hello kaga ti ahile, na bank account neihin pe o ahin tin ken jong bank account ho kaga pe le, kipa umtah in aman jong ngailutna le support na, vetsahna ngailutna lentah hin chan hon in, dangka 5000, 5000 na, 5K bank account a minute 5 jong lut louvin kakihou pet hon a chun, aduh adah ho ipi ti sei diham, angai ho, ipi code number ho, account number ho, ipi ipi ho ngai ho chu hin seina tin chu ho chu, ken jong kaga pe a, kaga type a kape le minute 5, minute 10 jong lut louvin na, sum 5000, 5000, eiho India sum a dinga chu 5000, 5K chu eihin thot hon in na. Kakipah mama jing hon in keini jong. Na, chutia chu kipa thu sei to ma chu video kahin sem ahi. Kakipah mama jing hon in, chutia chu kipa thu seilou thei ahipon na, YouTube channel khat kinei hi a chu social platform a chu i channel run khat na chu en jong i kipana chu iga phondoh ahile ei dinga jong lungna chimna ahin na, chutia chu ken jong video khohtah a chu kahin sem ahin, chu chu amang lou dinga jong ga kikoi ding tia chu, memory ti diham a jong chu ahin. Kaloinu chu le het ma bang uva chu, hiti camera mai ho a chu anop agot sei thei lou hi a chu, sum ahin thot, account a hung lut jou a chu, amaho international ahi tah jeh a chu, WhatsApp a hi call kaga bol a, kaloinu hi toh hin kakihousah le, nga tangi ti hon lou, kale kisih hitai, ama phone beh chu aman hile pha ding ahin na. Kei phone kamansah kit le, kihou hon chu numei ho chu na, reel sao, kei reel sao chu ima ding hilou. Kanga khop val hitai, kasung ding leu, kathong sal doh leu, kati hu, kakho sih doh leu ahi. Nga hon mong mong talou na, ipi an, iti a kihe kha hi hon lou vanga chu na, hung kihou tuh chet hon chu, phone neipa chun kana nga khop mong mong hin. Ama chun hile sei bang uva chu, camera mai ho a video sem a houlim ho chu abol thei lou a, kei chun kahin bol ahin na. Kei jong chun kasei lou le kalungna chim lou ding ahin. Sopi Sarah Touthang le a insung mite, aji acha nahiuvin naboncha chung cheh uva kakipana sangtah kahin phong kit in na, ken jong kajinun kipa thu aseina bana, nei ngailut nei khohsah u hilou le nei support nau jal a keinin jong thei kham kham a toh le tham kabol hon a, hitia chu hinkho kaman hon a, neilou genthei kihi jongle, toh hat sun hi jongle, hitia na katoh hon a, video thei kham kham a kasem hon a, iga vet uva, ikipa khom uva, inui uva, lung-ol tah a hinkho iman khom ho jal a, nahon nei ngailut jal uva, nei support uva. Hitia hi ana toh a, mu thei a na, nei vetsah jing mihem a dinga chu thupi pen chu sum le pai ahin na. Sum le pai chu umlou va ahile tulai chu ima kibol thei lou, chat jong kichat thei lou ti ding hi jeng in. Hijeh chun ngailutna neitah a nang le insung miten, keini nupa, keini le chate ho, kei le ka insung mite nei ngailutna jal uva, hitabanga thilpha kachung uva nan bol hon a, dangka 5000 nin thot hon hi keini a dingin aman lu mong mong in kakipah hon mong mong in na. Ajeh chu gasei be leng toh le tham a kivah hi jeh a chu 5000 ho jong chu na inupa a itoh a hi jongle kikhop set ahin na. Gulva chut chut na, ting le kong lhong leuva na, kipang a kitong ahin. Hijongle nangnin ngailutna sangtah nei vetsah nei musah hon a, hitia social media a kona kihetna ahin na, tahmel a kimu kha jong, kihe kha jong ihi pouvin. Hitia chu YouTube ho hin kibol a, social platform ho an kibolna a kona ka video ho na vet uva, nei ngailut, nei lungset jal uva, tuni chan geiya ka chung hana thilpha hin bol ho jouse chunga jong kipa thu avelin ka phong kit lhonin. Chule, tu chung video hin kisem lona kit chu ahile, Israel gama muna um sopi Sara Touthang le aji achate ahin, aloipa ahin na. Nabonchau chunga kipa thu seijou lou kahin phong kit lhonin. Na thilpha bolna chung u, keini chunga nei ngailut, nei vetsahna ho, nei support na ho jal a, dangka 5000 neihin thot lhon a, keinin jong manchahna thei thei a kan manchah lhon a, hitia chu insunga dinga aphachom hile, chate a dinga hile, tua jong admission ho, ipi ipi ho bol phat hung hi kit tan na, sum le pai hi kipoimo mama jing ahin. Hijeh a chu, lungdon lungkham pettah a nangnin hichan geiya lung nan gel lhon a, sum le pai nin thot lhon ho jalin ka kipah lhonin, nangni jalin Pathen thangvah in um hen lang, mabana jong natoh natham nau nang le na insung mite Pathen in vang le ham naboh uvin tin, keini chunga thilpha nabol u hi, ajat jat in, ajat le in Pathen in phattheina naboh teu hen ti chu, keini a kona jong, Pathen koma ka lungthim lhon tah a jong ka taona pen lhon ahin, ka kipah mama jing lhonin, ka kipah mama jing lhonin, chule live a ka hung kihou uva, number ho an thum a jong chu, i le i kitoh ham na thil chu, alam lam khat hung um ti din ka jinu min jong chu an dongin, i sopinu Sara Touthang hin ka jinu hin nan kisei o na min, nang jong na pao kha ji hi ka ti le, Niamneikim ahi ti le, gel phah lou hile chun sopinu Sara Touthang chun la ka loinu hi, anu toh hin jol ana hi kit lhonin na, anu jong hi kum khat masang lang ti ding ham ka kihou lhon na a chu, um lou hitan na, leiset dalha a hitia chu, tahsa hinkho, thina ana chang hitan na. Aji, ka loinu toh hin, sopinu Sara Touthang anu min jong hi ana kibang kit na hin kipa um lheh jingin, aman jong, genthei hahsatna hen lang, sum le pai vatna hen lang, ipi hijongle mabana jong kithokhomna thei thei a, kithokhom diu ahi ti geiyin asei kit nalaiyin, keini dingin kipa um mama in Pathen thangvah in um hen lang, natoh natham na hon a Pathen in phattheina boh uvin tin, na insung le naho jouse jong damsel cheh uvin lang, ka kipana thu hon chu kasei banga chu ka loinun, phone call a chu asei chimset hitan. Tuhin seiyin kiti jongle cheng khat jong sei thei kit lou ding, ipi kasei ding ham ati ding ahin na. Ama chu phone call a kihou hon ahitah jeh a chu ken hiche ka platform mangcha a kipa thu kasei lou va ahile, ka lung na chim lou ding na. Ka kipana chu iti sei ding ham, lhing jou louva ka gel ding a chu, hiche YouTube ka channel, ima hi hijongle na, hiche platform mangcha a chu kipa thu kahin sei kit ahin, naho jong damsel sel uvin lang, chule, mabana jong kisupport to jing utin, keinin jong hitia chu video ho bang jong hi seiji ma bang uva boitah a hitia hi natoh toh ka kop ji hon a, video kan sem ji hon a, i kipa khom diu, i nui khom diu, lung-ol tah a hinkho i man diu, nupa hinkho hi kipah tah le homtho tah a i man diu ti doi le tup jeh a video hin kisem ji ahin, muntin gamtin a video ve a ei support ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, chule adeh a tu chung video kan sem lona chu sopi Sara Touthang le a inneipu ahin, chule achate ho ahin, naho jouse jal in Pathen ka thangvah hon in, nei kithopi na hon, ngailut jal a sum le pai, dangka 5000 nei hin thot hon, na chunga kipa thu sei jou lou ka hin sei hon in, mabana i dam u le, dangka 5000 a chu ijat ham khat kan he lhah ding, kei dei jat jat kan he lhah ding, mukbang hi dam, lol bang hi dam, deh bang hi dam na, abang ngen ngen ji hi in bol diu. Ama jong hung pun thei lou ding tai, vohsa jong na, atia alhona kan kidom a, kan chop tho leu ngai thei. Ti chu ina bol diu hin, 5000 a chu, keini khut na um hi ta jeh a chu, bol thei thei ka bol hon ding, keinin ka manchah na di dol hon chu, chi ho chu kisei lou di hi tan na, ka kipana hon thu chu, hichi platform mangcha a kan sei lou va ahile ka lungnom lou dia kan sei hi. Tia chu i gel khel lou diu, sopi teni jong Pathen in phattheina boh hon in tin, aman jong phone a chu pung khat di chet lang hi lou diu ang. Ni kihou hon chu. Ya, vang nang pung khat. Ka ngah khop mong mong hi chu o. Ka nga khop dan je, ei chu na phone kive a, mi houlim ding, hai la mo in tin a khai le, i sung ding doh liu jeng a chu. Kipa um mama in, sopite ho chunga kipa thu a vel vel ha ka hin sei jing ahin na gel khel pou tin mihem chu i kipa ting le, kichuti mong ahin na i sei khat jong chu, kham a va ho banga vel vel a i seina kom jong chu um ding hi jong le, kei hethem u tin ka kipa na hon chu, ka hin phon hon chu hichan chu hin tin na ho jong damsel cheh uvin lang, na umna uva Pathen in na chinghoi jing u hen lang, ti chun mabana jong video ho jong ana ve uvin lang kipa khom u tin ki support u tin thanom khom u te. Achaina in ken jong thu ka tam sei tan ama jong chun phone a jong chu gamtin gamtang a sei hon a na. Hoi lang lang, a du a da a sei hon hitan hi jong le cheng khat a kipana chu ama jong a ga lung na chim be na dingin ga sei in tin hichan chu kan hisah hon di tai. Kipa me, kipa me ti lou sei di dang ka he te. A chi chu hi nge na. I hethem jing uvin camera maiya chu ei ti. A kipa e ti chu i het le hi nge. Ama ta chun a kihe to tai na. Phone call in WhatsApp in a kihou hon in. A kihou chim set hon tai. Tua ama bana jong number kinei to hi tan. A kihou nom phat phat hon le kihou ta. Kei phone vang a man ji lou di hi tai na. Damsel cheh tauvin ka kipa uve sopite ho. Bye bye.